Wel, prynawn da, mae'n hyfryd eich gweld chi heno, cael cyfle i groesawu chi i'r oedfa o dan ofal Emyr. Mi'n siŵr fi'n dweud y bod chi, ond mae'n wir, mae'n hyfryd eich gweld chi a bod ni'n cael addoli yr arglwydd. Cofiwch, ar ôl yr oedfa, i ni fwynhau fwy amser gyda'n gilydd ac yna y cwrdd gweddi nos Fawrth fan hyn am 7:45 ac yna nos Iau i drafod, dim drysorau gras yr wythnos hon. Wel, fi'n siŵr bod yna drysorau gras i ni yr wythnos hon, ond nid yn trafod emyn gyda wyn nos Iau. Ac yna di Gwener, bore coffi fan hyn am 10 ac yna'r clybiau, y plant a'r pobl ifanc gyda'r nos. Di Sadwrn nesaf, cyfarfod i'r merched am 10 o'r gloch. A bydd fwy o fanylion am hynny a ble mae'r cyfarfod maes o law. Ac yna Sul nesaf ein tro ni yw helpu yn y tabernacl. Felly os mae angen gwirfoddolwyr fi'n cymryd i helpu ar y prynawn dy Sul neu baratoi bwyd ac yn y blaen ar gyfer hynny. Felly mae'n i Sul nesaf. Mae castiad y mis ar gyfer mis Mawrth yn adwaith Wycliffe, cyfieithwyr y Beibl. Gwnaethon ni glywed rai manylion amdano nhw rai wythnosau nôl, ond dyna castiad y mis. Ac yna Sul nesaf, os dyw mynd, bydd Duw yn bendithio ni gobeithio, ond bydd Emyr yn arwen ni yn yr oedfa yn y bore a'r prynhawn. A hefyd nes i gam ddweud bore yma, o'n i'n dweud bod Meirion yn pregethu yn Eglwys y Parc yn Merthyr yn yr oedfa Gymraeg. Mae wedi bod yn pregethu bore yma, a mae'n pregethu heno eto yn yr oedfa Saesneg. Ac mae Saesneg, wedi yn dymuno bendith Duw ar hynny hefyd, ar yr un ffordd ag i ni yma heno. Felly, newn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw, ni'n diolch i ti nawr bod cyfle gyfarfod gyda'n gilydd ac i ddod i'th bresenoldeb di. Ni'n meddwl am yr holl weithgareddau ni wedi sôn amdano ac gweithgaredd fan ni nawr wrth bod ni'n troi ata ti daddoli di. Ni'n gwybod bod ni'n ti roi'r holl bethau yna yn ei lle ac eto bod dim gwerth iddyn nhw. O Dduw, ni yn gweddio yn arbennig nawr wrth i ni dygeisio di. Bydde dy ysbryd di ar waith. Bydde yr hyn i ni'n neud yn yr awr nesaf yma ddim yn ddiwerth na bydde'r gwerth mwyaf i ni. Bod ti yn dy ras yn delio gyda ni trwy dair di. Yn codi'n golygon ni ata ti. Yn bell o'r pethau'r byd sydd yn llanw'n hamser ac yn cyflyru ni. Bod ni'n gweld yr arglwydd Iesu Grist am bwy yw e. Dy fab di, nath ddod un plith ni, un hachub ni, a sy'n nawr ar ei orsedd wedi atgyfodi. Ac un dydd mi ddychwelyd i ddwy ni yw bresenoldeb am dragwyddoldeb o arglwydd. Gogoneddau enw fe nawr yn ein plith ni. Traws newid ni trwy dair wrth i ti wneud hynny. A byddai'r cyfan mwyn clod a mawl i'r arglwydd Iesu Grist ei hun. Amen. Ni'n mynd i barhau i addoli trwy gannu gyda'n gilydd. Ni'n mynd i gannu 2 emyn ar ddechrau'n hoedfa ni. A'r emynau yma'n rhywbeth o grynhoi ein thema ni, ein pwnc ni am yr oedfa. Yr emyn gyntaf ni'n mynd i gannu yw rhif 173. Yr teitl sydd wedi cael ei roi yr emyn yw Un Aberth. Un Aberth. Un waith am byth oedd ddigon i wisgo'r goron ddraen. Un waith am byth oedd ddigon i ddiodde'r bicell fain. Un Aberth mawr. Yn sylwedd yr holl gysgodau gyd, un Iesu croes hoeliedig yn feddyg trwy'r holl fyd. Ac yna, yn syth
ar ôl hynny, ni'n mynd i gannu rhif 240 o gariad, anfeidrol ei faint yr ail bennill yn dweud hyn, ni allai'r holl foroedd beth olchi fy mryw, na gwaed y creaduriaid, neu'r amled ei rhyw. Hynny yw, gallwch chi ladd yr anifeiliaid i gyd, bydde hynny byth yn ddigon, ond gwaed y Meseia a'i gwella'n ddiboen, rhyfeddol yw rhinwedd marwolaeth yr oen. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i gannu mawl gyda'n gilydd. Ni wedi bod ar Nos Sul yn gweithio'n ffordd trwy y llythyr at yr Hebreaid. A byddwn ni yn darllen chydig bach yn nes ymlaen yn yr oedfa o Hebreaid pennod 9. Pennod 9, adnod 23 ymlaen i fewn i bennod 10. Ac wrth gwrs, y cefndir i'r llythyr at yr Hebreaid yw yr Hen Testament. A y cefndir penodol i'r adran ni wedi bod yn ddim fwy diweddar, yr adran yma sy'n sôn am Iesu fel archoffeiriad, yw
falle'n bennaf i gyd llyfr Leviticus. Mae'n y rannau eraill wrth gwrs, y mannau sy'n sôn am y tabernacl a'r deml ac yn y blaen, ond y cefndir yw llyfr Leviticus. Felly os ych chi erioed i darllen y llyfr yna, byddwn ni'n annog chi i wneud. Ewch nôl, darllenwch trwyddi. Achos mewn ffordd ni ddim yn gallu deall Hebreaid yn iawn os nag ych chi'n deall y cefndir yna yn iawn. A mae hynny'n arbennig o wir heno. Achos reit yng nghanol llyfr Leviticus, felly reit yng nghanol yr 5 llyfr cyntaf yna o'r Hen Testament, mae gennym ni y sôn yma am ddydd y cymod. A fi wedi cyfeirio at y sawl gwaith wrth i ni fynd trwy Hebreaid. Ond rhaid ofn bod chi ddim yn gyfarwydd, eto byddwn ni'n annog chi, ewch nôl Leviticus 16, darllenwch e. Okay? A fi jyst eisiau rhoi ryw grynodeb bras o ddydd y cymod. Nawr, be bydd yn digwydd ar y dydd yna, dydd hynod o bwysig yng nghalendr yr Israeliad, oedd byddai yr archoffeiriad yn dod. Yn ei wisgoedd, a mae'r disgrifiad o'r gwisgoedd yn ryfeddol ynddyn nhw ei hunan, a'r penwisg yma oedd ganddo fe, sanctaidd i'r arglwydd. Archoffeiriad yn gwisgo yr cerrig yma a'r ddwyfroneg yma'n cynrychioli pobl Israel. A byddai'r archoffeiriad yn dod ar ddydd y cymod i Aberthu. Yn gyntaf i gyd, byddai'n fe'n gorfod aberthu drosto fe ei hun. Pam? Achos oedd e'n bechadur. Oedd e'n gorfod offrymu bystach yn aberth drosto fe ei hun. Ond yna bydda fe'n cymryd 2 gafr. A bydda nhw'n bwrw coelbren i ddewis pa afr bydda pîn, okay? Achos oedd un gafr yn cael ei aberthu, yn cael ei ladd. Yr gwaed yn cael ei dywat, y bywyd yn cael ei roi yn aberth dros bechod. A byddai'r ail afr yna, yr scapegoat, y bwch dehangol. Byddai e'n cael ei ryddhau. Byddai rhywun yn arwain allan i'r anialwch. A'r 2 afr yna, fel petai'n cynrychioli aberth dros ein pechod ni, bywyd yn cael ei roi dros ein pechod ni, ac yna ein pechod ni'n cael ei cario'n bell i ffwrdd. A byddai'r archoffeiriad yn mynd i fewn wedyn. I fewn i'r cysygr, nathon ni glywed am hynny yn do. Ac yna, ar y diwrnod yna'n unig, unwaith y flwyddyn. A'r archoffeiriad yn unig, unwaith y flwyddyn. Yn cael mynd i fewn trwy'r llen i'r cysygr sancteiddiolaf. Yn cyflwyno yr aberth ger bron Duw. Yn gwneud iawn, yn gwneud cymod rhwng Duw a'i bobl. Ac yna yn dod allan. Chi'n gallu dychmygu'r bobl yn aros, yn gwrando, nath Rodri gyfeirio at hyn, mi'n credu wythnos diwetha yn yr ysgol Sul, y syniad oedd yr archoffeiriad efo clychau ar ei wisg. Fel bod chi'n gallu clywed beth oedd yn mynd mlaen mewn fyna. Ydy e dal yn symud, ydy e dal yn fyw, ydy e di goroesi. Chi'n gallu dychmygu yn eich i'r bobl yn clustfeinio yn edrych. Ydy e di llwyddo, ydy e'n mynd i ddod mas. Ac yna mae'n dod. Mae'n dod, ond fel na ni glywed yn nes ymlaen, gan wybod fod e'n gorfod gwneud yr un peth i gyd blwyddyn nesaf. Eisiau ni gael hwnna yn ein pennau ni, ny'r cefndir, cyn bod ni'n dod at air Duw. Gan ni weddio gyda'n gilydd. Arglwydd, ni di meddwl am rai pethau mawr yn barod fyna. Just wrth gofio ychydig bach yn grynod, yn fyr am ddydd y cymod. Dad, ni wedi canu pethau mawr yn barod am dy gariad di tuag ato ni. A'r cariad yna'n amlygu ei hun yn hollol eglur, yn ddi-amau,
yn aberth yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch mae fe yw yr archoffeiriad mawr. A ni wedi clywed dros yr wythnosau diwethaf, misoedd diwethaf yma, mae fe yw hefyd y cysygr ei hun, a fe yw y drigareddfa, fe yw popeth. Ac diolch heno bod ni'n mynd i gael clywed, mae fe hefyd yw'r aberth, yr aberth cymod drosto ni. Yr un sydd wedi rhoi ei fywyd yn ein lle ni, mwyn ein pechodau ni, cael ei cario yn bell oddi wrtho ni, mor bell ac yw'r dwyrain o'r gorllewin. Diolch i ti am y pethau hyn. Ac arglwydd ni'n gofyn, wrth i ni fynd ymlaen yn ein hoedfa ni, wrth i ni ganu a darllen a gwrando ar yr hyn sydd gen ti i'w ddweud. Arglwydd falle bod y pethau yma'n gyfarwydd i ni. Arglwydd, awn ni di roi rhyw olwg ffres, golwg newydd ar, yr hyn mae'r arglwydd Iesu wedi wneud drosto ni. Dad, ni'n diolch i ti. Bydd yna gyfleon yn yr wythnosau sy'n dod dros y Pasg i ni glywed a meddwl mwy am be brofodd Iesu. Arglwydd, gawn ni fwy o gyfleon i ddarllen ac i gofio am y ddigwyddiad hanesyddol. Byddwn ni'n clywed am Iesu'n cael ei fradychu, Iesu yn cael ei adael gan ei ddisgyblion, Iesu yn cael ei gamdrin a'i giro a'i chwipio a'i groeshoelio, Iesu yn gwisgo'r goron ddraen ac yn cael ei wawdio. Dad, ni'n diolch i ti am gyfle heno i feddwl am y pethau hyn. Ac arglwydd yn gofyn ei di, helpa ni weld arwyddocad ei farwolaeth e. Arglwydd, i ni yn ymwybodol fod bywyd yn fregus. Arglwydd, ni'n mynd i glywed yn ein darlleniad ni heno fod e wedi benodi i bobl i farw ac yna i wynebu dy farn di. A dad, mewn dyddiau lle mae yna gymaint o ryfeloedd a sôn am ryfeloedd, gymaint o poen a chamdrin a arglwydd trychinebau a drygioni ym mhob man o'n cwmpas ni. Arglwydd, ni yn diolch i ti heno fod yna obaith i'w gael trwy farwolaeth hwn. Yr un yma, yr arglwydd Iesu Grist, yr un, fi farw, ond sydd eto'n fyw. Yr un sydd yn nawr yn fyw ein mwyn ni. Yr un sydd yn cynnig bywyd i bawb sydd yn credu ynddo fe ac yn nesau ato fe mewn ffydd. Arglwydd, diolch i ti amdano fe. Da ni'n cyflwyno'n dal i weddio dros yr hyn sy'n digwydd yn y dwyrain canol yn arbennig, arglwydd. Dad, yn ymwybodol fod yr sefyllfa mor gymleth yna, gymaint o densiynau gwleidyddol a chrefyddol, hanesyddol, diwylliannol, arglwydd, drwy'r ha. Dad, ni, yn cyflwyno pob man sydd yn gwynebu y fath sefyllfa ar y foment, arglwydd trig ar ha, arglwydd da. Dad, bydd gyda ni nawr felly. Helpa ni weld heno. Fel glywon ni bore yma, bod dim byd gennym ni i'w gynnig i ti mewn gwirionedd. Ond o fod ti yn dy gariad yn rhoi popeth i ni, trwy dy fab yr anwylyd. Derbyn ni felly'n ddiolchgar yn ei enw. Amen. Amen. Cyn bod ni'n darllen, ni'n mynd i ganu rhan gyntaf o Salm 40. Mae'r salm yma'n cael ei
gan yr awdur at yr Hebreaid. Felly o'n i'n meddwl bod fe werth i ni ganu'r salm. A felly be ni'n mynd i wneud yw canu'r y 4 pennill gyntaf. Ac yna, nawn ni gael ein darlleniad ni o Hebreaid pennod 9. Ac yna nawn ni ganu ail hanner y salm te. Felly salm 40. Fe fi'n yn disgwyl wrth Dduw. Ac yna daeth. Fe blygodd i lawr ataf a gwrando'n rhy awnaeth. Fe'n cododd o'r pwll lleidiog allan o'r mwd a'r baw a gwneud fy nghamen ddiogel ar graig ddiysgog draw. Rhaid ni sefyll i ganu. gyda fi wrth i ni darllen o Hebreaid pennod 9. Dechrau'n adnod 23, a ni yn dod i ddiwedd fan hyn yr adran yma sy'n cyflwyno Iesu fel yr arch o ffeiriad mawr. A newch chi sylwi wrth i ni gyda diwedd y darlleniad, mae'r awdur yn tynnu lot o strands bach at ei gilydd. Mae'n atgoffa ni eto o rai o'r pethau ni wedi clywed yn barod fel Salm 110 a'r darlleniad yn o Jeremia hefyd. A gyrwch ni ddarllen. Hebreaid 9, dechrau'n adnod 23. Gan hynny, roedd yn rhaid i gysgodau o'r pethau nefol gael eu puro ar pethau hyn. Ond y pethau nefol eu hunain ag aberthau gwell na'r rhai hyn. Oherwydd nid i gysygr o waith llaw,
Rhyw lun o'r cysegr gwirioneddol yr aeth Crist I mewn, ond i'r nedd ei hun. I ymddangos yn awr ger bron Duw drosom ni. Ac nid yw offrymu ei hun yn fynych y mae'n mynd. Fel y bydd yr archoffeiriaid yn mynd I mewn i'r cysegr bob blwyddyn a gwaed arall na'r eiddo ei hun. Petai felly buasai wedi gorfod dioddef yn fynych ers seiliad y byd. Ond yn awr, un waith am byth ar ddiwedd yr oesoedd, y mae ef wedi ymddangos mwyn dileu pechod drwy ei aberthu ei hun. Ac yn gymaint ag y gosodwyd I ddynion ei bod I farw un waith a bod barn yn dilyn hynny. Felly hefyd bydd Crist, ar ôl cael ei offrymu un waith I ddwyn pechodau llawer, yn ymddangos yr ail waith, nid I ddelio â phechod, ond iachawdwriaeth I rai sydd yn disgwyl amdano. Oherwydd cysgod sydd gan y gyfraith o'r pethau da sy'n dod, nid gwir ddelw y dirweddau hynny. Ac ni allu o gwbl trwy'r un aberthau sy'n cael ei hoffrymu yn barhaus flwyddyn ar ôl blwyddyn, ddwyn yr addolwyr I berffeithrwydd am byth. Tasa hynny'n bosibl, oni fiasent wedi peidio â chael ei hoffrymu, gan na fiasau mwyach ymwybyddiaeth o bechodau, gan addolwyr oedd wedi ei puro unwaith am byth. Ond y mae yn yr aberthau goffad bob blwyddyn am bechodau. Oherwydd mae'n amhosibl I waed teirw a geifr dynnu ymaith bechodau. Dyna'r pam y mae ef, wrth ddod i'r byd, yn dweud, ni ddymunaist aberth ac offrwm, ond paratoaist gorff I mi. Poeth offrymau ac aberth dros bechod nid ymhyfrydaist ynddynt. Yna dywedais dyma fi wedi dod, y mae wedi ei ysgrifennu mewn rhôl llyfr amdanaf, I wneud dy ewyllus di o Dduw. Mae'n dweud I ddechrau, aberthau ac offrymau a phoeth offrymau ac aberth dros bechod ni ddymunais mohonynt, ac nid ymhyfrydaist ynddynt. Dyma'r union bethau offrymir yn ôl y gyfraith. Yna dwedodd, dyma fi wedi dod I wneud dy ewyllus di. Mae'n diddymu'r peth cyntaf mwyn sefydlu'r ail. Yn unol â'r ewyllus honno rydym wedi ein sancteiddio trwy gorff Iesu Grist, sydd wedi ei offrymu un waith am byth. Mae pob offeiriad yn sefyll, beunydd, yn gweini ac yn offrymu'r un aberthau dro ar ôl tro. Aberthau na allant byth ddileu pechodau. Ond am hwn, wedi iddo offrymu un aberth dros bechodau am byth, eisteddodd ar ddeheulaw Duw, yn disgwyl bellach, hyd oni osodir ei elynion yn droedfainc i'w draed. Oherwydd ag un offrwm, y mae wedi perffeithio am byth y rhai a sancteiddir. Ac mae'r ysbryd glân hefyd yn tystio wrthym, oherwydd wedi iddo ddweud, dyma'r cyfamod a wnaf a hwy, ar ôl y dyddiau hynny, medd yr arglwydd, rof yng nghyfreithiau yn ei calon ac ysgrifennaf hwy ar ei meddwl, mae'n ychwanegu a'i pechodau a'i drw gweithredoedd ni chofiaf mohonynt byth mwy. Nawr, lle ceir maddeiant am y pethau hyn,
Nid oes angen offrwm dros bechod mwyach. Amen. Diolch I Dduw am ei air. A ni'n mynd I ganu eto, felly, o Salm 40 ac ail hanner y salm. Nawr ni sefyll I ganu. Fel sonies I, os ych chi yn ymuno yn ei heno ddim falle wedi bod yma dros yr wythnosau diwetha, ni wedi bod yn mynd trwy'r llythyr yma, ac yn arbennig nawr yr adran yma yn ddiweddar sy'n sôn am Iesu fel archoffeiriad. A be ni wedi gweld yw sawl agwedd gwahanol o y ffaith bod Iesu'n archoffeiriad mawr. Mae yna orgyffwrdd, okay? Mae yna overlaps di bod, ac eto ni wedi trial tynnu allan rai agweddau penodol. A heno, ni'n meddwl am, agwedd gwbl allweddol arall, sef yr aberth. Hynny yw, chi ddim yn archoffeiriad go iawn os nag os gennych chi aberth i'w gyflwyno. Ac wrth gwrs, ni wedi gweld hyn lot o weithiau yn barod. Okay? Dylse hynny ddim fod yn sioc, mae'n syniad gwbl ganolog. Reit nôl a gweud y gwir ar ddechrau y llythyr. Ni'n clywed ym mhenod 1 yn dyn fod Iesu wedi dod mwyn cyflawni puredigaeth pechodau. Ni'n clywed hynny ym mhenod 1 ag adnod 3.
Ac yna, ni'n clywed amdano fe eto yn yr ail benod. Mae fe yw'r un sydd yn aberth cymod dros bechodau'r bobl. So mae'r syniad i bod yna reit ers cychwyn y llythyr, ac wrth gwrs ni wedi gweld lot yn y penodau diwethaf yma. Ac bod ni wedi nodi'r peth lot o weithiau, dyna lle ni'n ffocysu heno. Sut gallwn ni fod yn iawn gyda Duw? Na'r cwestiwn, ond dyfa. Os mae cyflog pechod yw marwolaeth, ac os heb dywallt gwaed nid oes maddeuant, be gallwn ni wneud? Beth sydd dyn ni i'w gynnig? Sut gall berson fel fi fod yn iawn gyda Duw? Yr ateb, wrth gwrs, yw fod angen aberth. Nawr, byddai'r Iddewon wedi gwybod hynny. Bydden nhw'n ymwybodol iawn o hynny mewn lot o ffyrdd gwahanol, ond fel fi wedi awgrymu'n barod yn gynt yn yr oedfa, falle'r prif ffordd o'n nhw'n gwybod hyn, yr prif ffordd o'n nhw'n cael ei atgoffa o hyn oedd ar ddydd y cymod. A fi wedi rhoi rhyw fath o fraslun o ddydd y cymod. A be mae'r awdur eisiau ni sylweddoli fan hyn yw fod Crist yn cyflawni i'r holl aberthau, yr holl system seremoniol yna o aberthau, ond falle'n arbennig neu'r uchafbwynt fel petai yw fod Crist yn cyflawni dydd y cymod. Mae'n ddiddorol. Pan chi'n meddwl am yr hen ddydd y cymod, mewn ffordd oedd yna 3 pwynt allweddol yn y dydd. Y pwynt allweddol cyntaf oedd bod yr arch o ffeiriad yn ymddangos wrth yr allor, ac yn aberthu fyna. Yr ail bwynt allweddol oedd pan oedd yn mynd mewn i'r cysygr ac yn cyflwyno'r aberth fyna. Ac yna'r trydydd pwynt allweddol yn y dydd oedd pan oedd e'n dod nôl mas. A mae'r awdur, falle wnaethoch chi sylwi wrth i fi ddarllen, mae'r awdur yn dweud fod Iesu wedi cyflawni union yr un peth droston ni. Mae Iesu wedi dilyn yr un patrwm, wedi ymddangos, ni'n clywed adnod 26, penod 9 adnod 26 te. Yn awr, unwaith am beth ar ddiwedd yr oesoedd, mae ef wedi ymddangos mwyn dileu pechod drwy ei aberthu ei hun. Hynny yw, mae wedi dod i'r byd, mae wedi byw, mae wedi marw ar y groes droston ni ac yn atgyfodi. Ond yna, yn adnod 24, mae dynnu'r syniad yma bod Iesu aeth Crist i mewn i'r nef ei hun i ymddangos yn awr gerbron Duw droson ni. Felly mae'r un sydd wedi offrymu ei hun wedi mynd i fewn i'r gwir gysygr yna, yn y nef, lle mae yn awr yn ymddangos gerbron Duw ar ein rhan ni. Ac un dydd bydd yn ymddangos y trydydd ffordd yna yn bydd adnod 28. Ni'n clywed, felly hefyd bydd Crist, ar ôl cael ei offrymu un waith i ddwyn pechodau llawer, yn ymddangos yr ail waith, nid i ddelio â phechod, ond iachawdwriaeth i rai sydd yn disgwyl amdano. Hynny yw, mae aberth Crist, mae yna dimensiwn gorffennol iddo fe, be wnaeth e, mae yna dimensiwn presennol, lle mae yn awr, a mae yna ddimensiwn dyfodol iddo fe. Mae'n mynd i ddychwelyd eto i gasglu ei bobl ynghyd. Nawr, mewn ffordd, be fi eisiau gwneud heno yw cymryd hwnna fel rhyw fath o strwythyr. Okay? So dyna'r pethau ni'n mynd i fod yn ffocysu arnyn nhw. Ond be fi wedi trial gwneud yw crynhoi yr camau yna, yr ymddangosiadau, yr appearances yna, crynhoi nhw mewn i 3 gair. Okay? Pethau mae'r awdur yn pwysleisio fan hyn am aberth Crist.
Peth cyntaf eisiau ni weld yw hyn, fod e'n aberth personol. Mae'n aberth personol. Beth yw aberth? Fe ni dynyddio'r gair yna lot o weithio'n barod. Beth yw e? Wrth gwrs, mae'n gallu golygu lot o bethau gwahanol. Fan hyn, ni'n sôn yn benodol am rhywbeth sydd yn cael ei gynnig, ei gyflwyno ger bron Duw i ddelio gyda pechod, i ddelio gyda drygionion. Ond beth yw aberth yn ei hanfod? Wel, mae'n rhywbeth gwerthfawr, yn dydy. Mae'n cyfleu'r syniad o roi rhywbeth costus. Dyw e ddim yn fawr o aberth os yw e ddim yn costio, ydy e, mewn gwirionedd. A gallech chi ddweud fod pob aberth yn yr Hen Testament yn gostus, oedd pobl fod i roi yn ôl ei gallu nhw. A mae'n hyfryd, mae'n adegau yn y gyfraith lle, os oedd rhywun tlawd ddim yn gallu fforddio un o'r aberthau mwy, oedd yna bethau yn cael ei roi mewn lle. Wel, ti'n methu fforddio hyn, felly ro hwn. Ti'n methu hyd yn oed fforddio hwnna? Wel, ro hwn, te. Bynnag oedd o fewn eich cyrraedd, ond oedd e dal yn gostus. A felly oedd pob aberth oedd yr offeiriaid yma yn cyflwyno yn werthfawr mewn ffordd. O'n nhw'n yn gostus, yr bystych a'r geifr. O'n nhw fod yr anifeiliaid gorau o'r praidd. Anifeiliaid di-fai a di-nam. Ac eto gallech chi ddweud, pwy oedd rili'n talu'r gost? Pwy oedd rili'n talu'r pris? Wel, ar anifail yn dyfa. Nhw oedd yn diodde, nid yr offeiriad. Oedd ar anifail yna fod i gynrychioli'r unigolyn, neu ar ddydd y cymod, fod i gynrychioli'r genedl yn marw yn ei lle nhw. Ond oedd e ddim yn aberth personol, oedd e? Oedd y person ei hun ddim yn marw. Oedd y person ei hun ddim yn colli ei bywyd. Mae'n cael ei bwysleisio ni yn adnod 25, yn dydy. Bydd yr archoffeiriad yn mynd i mewn i'r cysegr bob blwyddyn a gwaed pwy? Gwaed arall na'r eiddo ei hun. Aberth Crist yn wahanol, yn dydy. Mae aberth Crist yn gyfan gwbl personol. Hynny yw, mae wedi dod i'r byd yma mwyn rhoi ei fywyd yn aberth. Mae'r gair yna pan mae'n dweud bod Iesu wedi ymddangos ar ddiwedd yr oesoedd yn adnod 26. Mae hwnna'n cyfleu'r ffaith oedd e yn bodoli'n barod yn doedd. Hynny yw, nid dechrau bodoli nath Iesu pan gath ei eni ym Methlehem. Na, oedd e'n bodoli, oedd y mab rhagwyddol yn bodoli, ond mae'n ymddangos. Sut mae'n ymddangos? Wel, mae'n ymddangos fel dyn. Mae'n cymryd cnawd. Mae'n dod yn berson o gig a gwaed. Mae'n dod yn debyg. Mae'n eniaethu ei hun i ni yn ein natur. A ni wedi meddwl am hynny'n barod yn dod. Ni wedi clywed fod angen i archoffeiriad allu cynrychioli ni. A mae'n gallu gwneud hynny. A dwi ddim jyst yn cynrychioli ni fel archoffeiriad. Mae'n cynrychioli ni fel yr aberth, na'r pwynt. Ddath e'n person oedd yn gallu arogli, gweld, a chlywed, a cyffwrdd. Person oedd yn gallu teimlo, poen, tristwch, galar. Person oedd yn gallu diodde. Dyna mewn ffordd yw'r syniad sydd gyda ni yn y dyfyniad nhw o Salm 40. Salm 40 yn drawiadol, falle nathach chi eto sylwi wrth i ni ganu. Mae'n dechrau trwy gweud bod yr awdur yn disgwyl am ddew. Disgwyl am ddew. Ac yna ni'n cael llais
y Meseia, yn dweud bod e'n dod. Dyma fi yn dod. Ac mae Duw wedi paratoi corff ar ei gyfer e. Mae Iesu yn dod a mae'n cymryd cnawd, mae'n cymryd corff mwyn i'r corff yna cael ei ladd. Dyw Iesu ddim yn cyflwyno aberth arall. Aberth da, ond o ddim wir yn costio rhyw lawer. Na. Mae'n cynnig aberth personol. Ni'n cael yn atgoffa ni bron a cyfeirio at hyn bore yma. Ni'n meddwl am y cwn. Mae'n cyfeiriad yn does yn Salm 22. Mae Iesu'n cyfeirio i'r Salm pan mae ar y groes. Yn Salm 22 mae'n disgrifio y sefyllfa fel hyn yn dydy, adnod 16. Mae cwn o'm hamgylch, haid o ddihirod yn cael amdanaf. Maent yn trywanu fy nwylo am traed. Dyna oedd Iesu wedi ei ddiofen. Ni'n cael disgrifiad o'r peth yn dyn ni hefyd yn Eseia 53. Disgrifiad yna o'r gwas sy'n mynd i ddiofe. Mae'n cael ei broffwydo canrifoedd ynghynt. Eseia 53 adnod 5. Archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef a thrwy ei gleisiau ef y cawson ni iachad. A'r unig ffordd oedd hynny'n gallu cael ei gyflawni, yr unig ffordd oedd e'n gallu cael ei archolli, a'i drywanu, a i ddwylo a'i draed yn gallu cael ei hoelio i groes, oedd bod e'n dod yn berson fel chi a fi. Dyna rhywbeth oedd dim un archoffeiriad arall wedi wneud. Fi ddim yn ame oedd gwaith yr offeiriaid a'r archoffeiriad yn galed, yn waith diflino, caf yn ymdrech. Ond oedd dim un ohonyn nhw di chwysu gwaed. Oedd dim un ohonyn nhw di cynnig aberth mor bersonol a hyn, achos oedd dim un ohonyn nhw wedi cynnig ei hunan yn aberth dros y bobl. Iesu, yr archoffeiriad mawr, yw'r un gafodd ei gamdrin a'i ddinoethi a'i arwain trwy strydoedd Jerusalem, a fe yw'r un y hongian yng nghrys y dydd, a fe yw'r un sy'n cymryd ynddo fe ei hun, arno fe ei hun, casineb y tad at bechod, a dicter cyfiawn Duw. Ni'n clywed yn dyn ni, nid oes cariad sef bod rhywun yn barod i roi ei einioes dros ei gyfeillion. Dyna yw'r arwydd mwyaf posib o gariad yn dyfe, bod rhywun yn fodlon roi ei bywyd nhw, achos eich bywyd chi yw'r peth mwyaf gwerthfawr sydd gyda chi, ac oedd dim un archoffeiriad arall di wneud hynny. Mae Iesu yr anwylyd. Yr un ni wedi clywed amdano fe ar ddechrau'r llythyr at yr Hebreaid, yr un sydd yn etifedd pob peth, y creuwr pob peth. Mae'n rhoi ei fywyd. Dyna faint mae'n encaru ni. Dyna faint oedd e'n fodlon i ddioddau dros rai fel ni. Yna'r peth cyntaf, yr aberth personol. Mae'n cael ei bwysleisio sawl gwaith fod Iesu wedi offrymu ei hun. Nid rhywbeth arall, nid rhywun arall, ond fe ei hun. Wrth gwrs, gallech chi ddweud, wel,
Beth os oedd Aaron, neu un o'i feibio neu un o'r archoffeiriad gynt, beth os o'n nhw wedi gwneud hynny? Beth os o'n nhw wedi bod yn barod i gwneud hynny? Wel, chwarae teg iddyn nhw. Y broblem yw, oedd dim modd iddyn nhw wneud. Bys fe ddim yn ddigon. Fan hyn ni'n dod i'r ail beth. Achos mae aberth Iesu, yn aberth bersonol, mae hefyd yn aberth perffaith. Mae'n aberth perffaith. Gweld, roedd person yr arglwydd Iesu Grist yn unigryw. Fe yw y Duw ddyn. Fe yw y Meseia, yr eneinio. Fe yw yr unig un sydd wedi cyflawni. Nid yn unig y cysgodion, ni wedi sôn lot am hynny, bod e'n cyflawni'r cysgodion a'r proffwydoliaethau gwahanol, ond fe yw'r un sydd wedi cyflawni'r gyfraith yn llwyr. Eto, yna'r syniad sydd gyda ni yn Salm 40. Bod Duw ddim yn dymuno aberth ac offrwm, mewn ffordd nid yr allanol oedd e eisiau. Nid gwaed teirw a geifr, na beth oedd e eisiau oedd aberth perffaith. Be oedd e eisiau oedd aberth un oedd wedi gwneud dy ewyllus di o Dduw. Dim ond yr arglwydd Iesu oedd yn gallu cyflawni hynny. A mae'r awdur yn pwysleisio hyn, yn dydy. Nid yn unig fod Iesu wedi aberthu ei hun, ond mae wedi aberthu ei hun un waith ac am byth. Rydych chi ddarllen adnod 1 ar 10 i 14 ym mhen o 10, mae'n cael ei bwysleisio fyna, yn dydy. Mae'n glir, mae pob offeiriad yn sefyll beunydd yn gweini ac yn offrymu'r un aberthau dro ar ôl tro. Aberthau na allant byth ddileu pechodau. Hyd yn oed os nhw wedi offrymu eu hunan, bydden nhw ddim wedi dileu pechodau. Ond am hwn, wedi iddo offrymu un aberth dros bechodau am byth. Eisteddodd ar ddeheulaw Duw yn disgwyl bellach hyd ond i osodir ei elynion yn droedfainc i'w draed. Oherwydd ag un offrwm, mae wedi perfeithio am byth y rhai a sancteiddir. Gweld y pwyslais fyna? Oeddech chi'r holl aberthau yn yr Hen Testament. Yr holl aberthau gwahanol, a'r holl aberthau hynny'n cael eu cyflwyno dro ar ôl tro, dydd ar ôl dydd, blwyddyn ar ôl blwyddyn. Mae'r holl aberthau hynny'n cael eu cyflawni gydag un aberth Crist. Mae un aberth perffaith yn rhagori arnyn nhw i gyd. Oedd y ffaith bod yna aberthau'n cael eu cynnig o hyd ac o hyd yn brawf o'r ffaith bod nhw ddim yn ddigonol. Bod nhw ddim yn berffaith. Eto ni'n gweld y syniad yma pennod 10 adnod 3. Mae'r awdur yn gweud, mae yn yr aberthau goffad bob blwyddyn am bechodau. Hynny yw, un o'r pethau cyntaf dylsech chi sylweddoli wrth edrych ar yr aberthau yma yw bod nhw ddim yn ddigon. Pwrpas nhw, mewn ffordd, mae un o'r pwrpasau oedd gyda nhw, oedd atgoffa'r bobl. Dyn nhw ddim yn ddigon. O'n i'n siarad efo rhywun bore yma. O'n i'n siarad am mor werthfawr yw cael reminders ar eich ffôn. Chi'n defnyddio nhw yn eich calendar chi? Chi'n trefnu rhywbeth, rhyw gyfarfod neu rhyw ddigwyddiad, a chi'n rhoi yn y calendar, ond mae rhywun fel fi, dwi ddim yn ddigon jyst i roi nhw yn y calendar, chi angen rhoi reminder hefyd, rhoi rhyw alert, bod y ffôn yn pingo awr neu diwrnod o blaen llaw, jyst i'ch atgoffa chi. Be mae'r awdur yn gweud yw,
Dyna rhan o'r pwynt, yr aberth yma. Ond nhw'n yn goffad. Ond nhw'n reminder bob blwyddyn, dyw rhain ddim yn ddigon, dyw nhw ddim wedi wneud y gwaith. O rhaid cyfadde, fi'n teimlo trienni dros yr archoffeiriaid yn yr hen gyfamod. Oedd braint aruthrol gyda nhw. Yn peidiwch cam ddeall. Ac eto gymaint o gyfrifoldeb. Oedd nhw'n cael y profiadau ryfeddol. Yn un rhan o'na sy'n meddwl, byddwn ni yn hoffi bod yr un person yna. Waw. Un person yn cael mynd i fewn tu hwnt i'r llen, unwaith y flwyddyn, i weld yr hyn oedd yn gyddiedig rhag pawb all. Mae rhan o'na chi sy'n meddwl byddwch chi'n eitha hoffi gwneud hynny. Ac eto ar yr un pryd chi'n meddwl, waw, y pwysau. A siwr o fod yr ofn. Beth oedd yn mynd i ddigwydd? Chi bron, chi'n trio roi chi'n yn ei sgidiau nhw, meddwl am Aron a'i feibion ar ei olau. Chi'n dychmygu'r reit, mae'r diwrnod i cyrraedd. Dydd y cymod. Chi'n deffro, siwr o fod yn deffro'n gynnar y bore yna, cyn y larwm. Ac yn barod yn teimlo chydig bach yn sic, y nerfau. Ac yna chi'n mynd trwy'r patrymau, chi'n neud ei gyd, a mae'n siwr o fod rhyw adrenalin yna, yn arbennig wrth fynd i fewn i'r cysygr a chyflwyn o'r aberth. Ac yna ar ôl wneud chi'n dod allan. A mae'n siŵr, chi'n gallu dychmygu'r galon yn curo a rhyw fath o ryddhad. Hynny, fi di goroesi y profiad. Waw, braint, ond fi dal yn fyw, fi dal yma. Ac yna'r realisation yna, fi'n mynd i orfod wneud hwn to. Dio ddim yn ddigon. Os byw a iach blwyddyn nesaf, byddai'n gorfod mynd trwy hyn i gyd eto. Achos nid beth oedd Duw eisiau oedd yr gwaed yma, yr ebyrth yma, teirw a geifr y poeth offrymau yma. Na, rhywbeth dros dro oedd hynny. Rhywbeth i baratoi'r ffordd oedd hynny. A mae'n amlwg yn dydy sut gall waed anifail gwneud iawn am bechod person wedi ei creu ar lun a delw Duw. Na, mae angen aberth dynol, personol, ond mae hefyd angen aberth perffaith, ufuddod perffaith. A nawr, medde yr awdur, dyna mae Crist wedi wneud. Dyna mae Iesu ar ôl marw ac atgyfodi fel petai wedi mynd nawr, mae wedi esgyn, mae wedi cael ei ddyrchafu, mae wedi cael ei dderbyn, a mae yn y cysygr sanctaidd i olaf na, a ni'n gwybod nawr mae'r aberth wedi ei dderbyn. Sut ydyn ni'n gwybod? Wel, ni wedi clywed yn barod, mae'r llen wedi rwygo. Y llen yna oedd yn gwahanu. Y llen oedd yn cadw pawb arall heblaw am yr archoffeiriad mas. Mae'r llen yna wedi rwygo o'r pen i'r gwaelod. Mae Iesu Grist yn gweiddi wrth farw gorffennwyd. Ac ar y trydydd dydd, mae'r bedd yn wag. Mae'r prawf. Ac ar ôl cyfnod gyda'i ddisgyblion yn ei dysgu nhw a'i paratoi nhw, mae'n cael ei ddyrchafu yn ôl at ddeheulawr tad, lle mae ei yn eistedd. Mae pob offeiriad arall yn sefyll. Mae hwn yn eistedd, wedi cyflawni ei waith. Nawr, eich chi'n gweld be mae hynny'n golygu. Ni wedi clywed yn barod am ei gariad fod e wedi'n caru ni. Beth sy'n dod yn amlwg fan hyn nawr yw'r cariad yna, mae wedi dangos ddim jyst yn rhyw gariad gwag, neu jyst rhywbeth sentimental yw e, ond mae'r cariad yna yn gariad sydd wedi gweithredu a wedi cyflawni ei fwriad i'n hachub ni. Mae wedi offrymu ei hun. Un waith. Oedd ddigon. Un waith am beth oedd ddigon.
I chi a fi ddim yn gallu ychwanegu at hynny. Ni ddim angen ychwanegu at hynny. Does dim angen aberth arall. Mae'r awdur yn gweud hynny'n gwbl glir yn dydy adnod 18. Yn awr lle ceir mae ddeiant am y pethau hyn, nid oes angen offrwm dros bechod mwyach. Dim angen i'r arglwydd Iesu gael ei offrymu eto, a'i gyflwyno eto ag eto. Dim angen i ni wneud unrhyw beth mwyn delio gyda'n pechod ni. Mae wedi gwneud y cwbl. Darlun oedd yn dod i'n meddwl i fi. A oedd, chi'n gallu dychmygwch un o'r masterpieces yma. Yr Mona Lisa neu Michelangelo's David neu un o'r campweithiau mawr yma. Mae pobl yn dweud, dyma rai o'r celf gorau yn hanes. Felly chi ddychmygu wedyn bod rhywun fel fi, sy'n rubbish yn celf, yn mynd at, wnawn ni weid y Mona Lisa, a fi'n penderfynu bod fi'n mynd i wella'r Mona Lisa. Ie, mae'n dda. Good job, Leonardo. Ond, a bod fi'n mynd at i drial rhagori arno fe, neu ychwanegu ato fe. Wel, byddwn ni'n siŵr bod yn cael yn arrestio. A da iawn, fyd. Dyna'r ymateb cywir, achos pwy ydw i? Sut gallwn ni feiddio meddwl bod fi'n gallu gwella neu ychwanegu at hynny? Faint ohono ni sydd, yn meiddio. Meiddio. Meddwl. Na, dyw gwaith Crist ddim yn ddigon. Mae eisiau fi ychwanegu rhywbeth. Drwy aberth un aberth ddim cweit yn neud y job. Mae angen i fi gyfrannu. A peidiwch cam ddeall, na ni ddod at hyn mewn moment, mae Iesu di achub ni i fyw bywyd newydd nawr, bywyd o weithredoedd da, bywyd mae'r tad wedi ei drefnu ar ein cyfer ni o'r cychwyn, wrth gwrs. Ond nid mwyn achub, na, mae ei un aberth perffaith wedi cyflawni hynny drosto ni. Na, mae hyn yn dod â ni yn fyr at un peth ola te, trydydd peth. Os mae aberth Crist, yr aberth personol perffaith yma, mae hefyd yn aberth parhaol. Mae wedi offrymu ei hun, ac oedd yr un aberth yna yn ddigon, ac mae'r aberth yna yn rhywbeth unwaith ac am beth. Mae yna ddimensiwn sy'n edrych i'r dyfodol dyn ni fan hyn hefyd, achos mae Crist yn fyw. A fe fydd e'n ymddangos eto. Nid i ddileu pechod, medde'r awdur ar ddiwedd pennod 9, ond iachawdwriaeth i'r rai sydd yn disgwyl amdano fe. Fi wedi sôn yn do am yr rwystredigaeth bydd yr archoffeiriad wedi teimlo. Aberthu, un aberthau, dro ar ôl tro, blwyddyn ar ôl blwyddyn. Falle bod eich gwaith chi rhywbeth yn debyg. Falle, rai cyfadda fi'n teimlo hynny weithiau. Hynny byddai'n pregethu ar y Sul, byddai'n mynd adre di blino, byddai'n cysgu'r nos, a byddai'n deffro bore di llun, a chymod beth yw'r peth cyntaf fel arfer sy'n mynd trwy meddwl i? Oh, Sunday's coming. Sunday's coming. Be sy'n Sul nesaf? Mae aberth Crist wedi newid hynny mewn ffordd yn do. Hynny oedd yr archoffeiriad yn sicr yn meddwl ymlaen i'r aberth nesaf. Oedd y gwaith wedi gorffen, ond dim ond am ychydig. Ac ar sail yr aberth, oedd yr archoffeiriad yn gallu cyhoeddi bendith ar y bobl. Ond mae rai bydd yna rhywbeth yn y bobl oedd yn meddwl, wel, ydy'r fendith yna'n sicr? Ydy e'n ddi-sigl? Hynny, mae'r holl system yma mor sigledig yn dydy. Mae angen aberthu o hyd ac o hyd, dro ar ôl tro, blwyddyn ar ôl blwyddyn. Ydw i'n gallu bod yn sicr fod yr arglwydd mynd i fod gyda fi, yn mynd i fy mendithio am cadwy ac yn mynd i lywyrchu ei wyneb arno fi?
Nes i ddweud yn gynt yn dod bod un o'r geifr yn cael ei lladd, oedd y llall yn cael ei anfon i ffwrdd. Mas i'r anialwch. A fi siŵr oedd rhan o'r bobl oedd yn meddwl i'w hun, wel, beth os mae'n dod nôl? Beth os mae'n ffeindio ei ffordd yn ôl? Nid felly efo Crist. Chi'n gweld, ydyn ni'n cwrdd bob Sul. Ac, i ni fel eglwys unwaith y mis yn dathlu'r cymyn, yn cofio marwolaeth Crist, a cyn bo hir fydd hi'n pasg eto. Ni dal yn dal ati i gofio y pethau yma, ond nid achos fod yna unrhyw ansicrwydd ynddyn nhw. Nid achos fod ni'n poeni bod nhw ddim yn ddigonol. Na. Ni'n dathlu'r pethau yma, gan ni cofio nhw o wythnos i wythnos, o ddydd i ddydd, o fis i fis, o flwyddyn i flwyddyn, achos bod ni'n gwybod bod ei aberth yn un unwaith ac am byth. A dim byd mwy gennym ni i'w gyfrannu. Dim ond aros. Aros amdano. Disgwyl amdano fe. Disgwyl am ei ail ymddangosiad. Chi'n gweld ni'n byw yn dyn ni. Ni'n byw yn y cyfnod rhyfedd yma. Rhwng ei ymddangosiad cyntaf, neu ddyfodiad cyntaf, a'i ail ddyfodiad. Ni'n disgwyl i'r arglwydd i ymddangos. Ond nid achos fod yna unrhyw ansicrwydd. Na, ni'n disgwyl iddo fe i ddod fel bod ni'n cael prawf, neu profiad cyflawn o'r hyn mae wedi wneud drosto ni. Mae aberth mae'n rhywbeth parhaol fan hyn. Rhywbeth sydd yn pwyntio ni ymlaen, a mae eisiau ni sylweddoli hynny. Mae'r awdur yn gweud yn ydy, ar ddiwedd pennod 9, yn gymaint ag y gosodwyd i ddynion ei bod i farw unwaith, a bod barn yn dilyn hynny, felly hefyd bydd Crist, ar ôl cael ei offrymu unwaith i ddwyn pechodau llawer, yn ymddangos yr ail waith. Nid i ddelio â phechod, ond iachawdwriaeth i'r rai sy'n disgwyl amdano. Pan ni'n meddwl am ei aberth, ni hefyd yn gweld beth sydd i ddod. Mae yna brawf yna. Mae beth sydd yn disgwyl pob un ohono ni yw bod ni'n mynd i farw. Os nag yw'n dychwelyd cyn hynny, ni'n mynd i farw ac yna mae'r farn. A ni'n gwybod hynny oherwydd ar y groes, be nad Iesu profi oedd barn Duw. Hynny yw ar y groes, ni'n gweld beth yw diwedd pechod fel petai. Ac wrth iddo fe farw, ac wrth iddo fe atgyfodi, mae'r arglwydd Iesu Grist yn cael ei benodi fel yr un fydd yn barnu, y byw a'r meirw. A pan fydd e'n dychwelyd, yn y diwrnod hwnnw, fydd e'n rhy hwyr i newid ein meddwl. Chwn ni'n clywed yn dyn ni, pennod 10 adnod 13, fod hwn wedi ddoffrymu un aberth dros bechodau am byth, wedi eistedd ar ddeheulaw Duw, yn disgwyl bellach hyd oni o soder ei elynion yn droedfainc i'w draed. Wel, dyna sydd yn mynd i ddigwydd. A mae'r cyfle nawr, mae'r cyfle heddi, mae'r cyfle heno fan hyn, i ni beidio â bod yn elynion iddo fe mwyach. Mae yna farn yn dod. Ac os nag i ni wedi ein cymodi gyda Duw cyn i ni farw, mae'r farn yna mynd i fod yn beth erchyll. Ac os nag i ni wedi'n cymodi gyda Duw cyn i Grist ddychwelyd, i ni mynd i fod yn ymhlith yr rheini sydd yn elynion iddo ac yn cael ei darostwng o dan ei draed e. Ond trwy ei aberth, trwy yr aberth personol, perffaith, parhaol, tragwyddol yma, mae Iesu yn gallu troi gelynion yn gyfeillion. Pechaduried i fod yn blant i Dduw. Mae'n gallu, mae'r awdur yn dyfynnu, cyfeirio ni nôl yn dydy, at Jeremia.
Mae'n dweud bod e'n gallu rhoi ei gyfraith yn ein calonau ni ac ysgrifennu hwy ar ein meddwl ni. A'i pechodau a'i drwy gweithredoedd ni chofiaf mohonynt beth mwy. Beth mwy. Dim aberth arall sy'n gallu cyflawni hynny. Dim ond Crist. Diolch iddo. Amen. Amen. Gan i ar bach o weddi. Arglwydd i ni yn diolch i ti am y pethau ni wedi ystyried heno. Arglwydd yn teimlo fod ein geiriau ni a'n meddyliau ni yn annigonol. Arglwydd fyr fydd tragwyddoldeb maith i ddweud yn llawn am y gwaed a redodd ar y groes. Ond ni'n diolch am yr aberth. Yn gofyn yn ei di pwyso unrhyw beth da i ni wedi clywed heno. Unrhyw beth sydd ohono ti. Unrhyw beth sydd yn mynd i gyffwrdd a'n calonau a'n meddyliau. Unrhyw beth sydd yn mynd i ddod â ni i gysau ein pechod ni yn fwy ac i garu'r arglwydd Iesu. O arglwydd, pwyso'r pethau yna arno ni nawr. Helpa ni gofio nhw ac arglwydd, yn yr wythnos sydd i ddod. A wneud i ddod â ffrwyth ysbrydol yn ein bywydau ni. Am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu, yr aberth mawr ei hun. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu rhif 51 yn Grymal 2. Mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni ellir byth ei fesur. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Ni
Nawr bydded i'r arglwydd dyfendithio ath gadw. Bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat a bod yn drigarog wrthyd. Bydded i'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti heddwch. Amen.